yang terdoka mananga dang tolak marni dahong tarlulu tarilu ilu aurora salengo mambahin arsak ni roha dauni roha nasaila nunga bebu bai duai ngasala maso ada honi tolong ni rohami tua udah hasia hau mau macai gomos una palua hasia ape hosi majujumi tua baraki holong ni rohaki tuhong dan umame hasiaku sadari ho masuk adua dan ulah aku be mangarsak rohami acuma dihahurangaki sakni roha dauni roha nasaila nunga bemu bai duai ngasala maso ada honi tolong ni rohami tua udah hasia hau mau macai gomos udah palua hasia si majujumi tua baraki holong ni rohaki tuhong dan umame hasiaku sadari ho masuk adua dan ulah aku be mangarsak rohami acuma dihahurangaki hau mau macai gomos ulah palua hasia ape hosi majujumi tua baraki holong ni rohaki tuhong dan umame hasiaku sadari ho masuk adua dan ulah aku be mangarsak rohami acuma dihahurangaki dan ulah